Yun! Saba! Good! Saba! Good! Baba naman! Sa baba naman, Lods! Stop! Break! Alpoy, lugi ka sa pata. Baba naman! Okay, game. Good. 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 Baba. Giraw, dito. Mahulog. Patayin mo yan. Good. Anggil agad. Anggil agad. Kunting push, anggil agad. Lods. Nice. Good. Good. Bitawan mo yung gasel mo ha. Open siya eh. Timing lang. Dalawa sa baba, sa taas. Pressure siya dyan. Pressure siya dyan. Huwag ka sumalo ng suntok, Lods. Alpoy. Huwag ka sumalo ng suntok. Atras agad. Good. Ikot agad. Ikot. Nice. Pitaw. Good. Pitaw ka. Good. Nice. Baba. Kaliwa kanan yun. Kaliwa kanan, Lods. Open sa kanan. Kaliwiti yan. Good. Good. Kaliwiti siya. Kaya open siya sa kanan. Pabor sa kanan mo yan. Bigyan mo ako ng magandang straight. Magandang straight, Lods. Magandang straight. Push mo siya. Tulak ka. Good. Magandang straight. Pakawalan mo na yung straight mo. Tagal mo na hindi pinapakawalan yan. Good. Dalawa, bad boy. Huwag pa isa-isa. Suntok. O, ano na isa sa taas? Suntok ka, Lods. Suntok ka, Lods. Good. Suntok. Suntok. Break. Straight. Good. Okay lang yan. Lods. Lapit ka dito. Tinipid mo yung suntok. Ha? Matipid. Sit up. Sit up jab. Sit up jab. Sit up jab. Okay? Pakawalan mo yung straight. Gusto ko makita yung straight. Pagtukod slip sa kaliwa. Pero open siya sa kanan. Kasi kaliwete. Ha? Focus. Good? Good. May paka. May paka. Gamitin mo yung paa mo. Nice. Baba. Straighten mo. Sana yung straight mo sa body. Good. Nice. Straight, Lods. Straight na yun, oh. Good. Yan. Isa pang ganon. Good. Nice, boxer one. Alis. Counter ka kaagad, Lods. Yan. Good. Ganun gustong ganon. Yun. Straight. Yun. Saba. Good. Saba. Good. Baba naman. Sa baba naman, Lods. Stop. Break. Alpoy, lugi ka sa pata. Baba naman. Baba naman. Good. Straight, Lord. Straight. Nice. Straight pa. Straight pa. Nasaktan yun. Nasaktan yun. Straight. Nasaktan yun, Lord. Huwag haribas. Huwag hook. Nasaktan yun, Lord. Nasaktan, Lord. Bigyan mo. Good. Baba. Open yung baba, oh. Open yung baba. Nasaktan yun, Lord. Sundok. Composure ulit. Composure. Bira. Nasaktan yun, Lord. Ikot, ikot ka. Kuha ka ng magandang forma. Yan. Straight. Good. Straight. Straighten mo, Lods. Open sa straight kaliwiti. Yan. Nice. Good. Bitawan mo ng ganon. Yan. Slip. Alam mo yung slip na yun. Yan. Alam mo yun. Okay. Okay, Lods. Good. Straight. Alis ka dyan. Alis ka dyan. Suntok. Yun. Straight. Gusto ko yung straight. Good. Straight gusto ko. Gasilin mo sa kung saan yung gustong patamaan. Straight. Ayaw naman untok. Pagod na yan. Pagod na yan, Lods. Yan. Sa. Sige. Good. 10 seconds. Tapusin mo. Pagod ka naman, boy. Sige. Suntok, Lods. Baba naman. May uppercut ka eh. Uppercut. Good. Yan. Boxer one. Dalaw. Suntok. Sabayan mo siya. Stop, stop. Okay. Lods. Kaya pa yan. Ito pa, last one. Straight sa baba, wala kang sikat ng bitaw. Ha? Okay? Lods, straight sa baba. Good? Straight sa baba. Okay? Wala na siyang hangin. Kaya mong palurin yan. Good? O, good.